Guys, can you see this? There's like a sign that says Venta de helados, I think. So the window of the ice. Tocar el timbre. Buenas tardes. ¿Tú vendes helados? No, no, pero tú ve, porque aquí es hay helados aquí. Ok, entonces por favor un maracuya. Hola, oh, hola, gracias. ¿Cuántos es? 2000, listo. Muchas gracias. Ok, gracias. Y el resto, el cambio es para tú. Son de nada. Gracias. De nada. Bye bye. Chao. Gracias.